Nupi angang hatpa lepu Manipurdagi Afaswa 1958 lawthokadabani haiba demanda khunai kanba mairapaibi apunbulu Kukampal Kakching District United Clubs Organization Kadupo Manipuri Students Federation MSF Kakching District Committee amadi All Manipur Women's Voluntary Association Amawaba Unit Kakching District na sinduna miyamgi oiba khongchat amachat khrei miyamgi khongchat adu ngase yupung tarama thoirong taba aduwaidagi hawraga Kakching District ke lamjau mayai lekai pantulbi sanglendagi kairak kaithal lampak fauba chatlaba Matung wabagai lamkhaida lushinki Manipur ge apunba saktam kaibi yaroi Manipur pumbadagi afaspa lawthokadabani nupi angang yauna michang taruk hatpa mihatpa sing faduna cherak pigadabani nupi angang hatpagi thawong terrorist ki thawong ni amadi terrorism ki thawong lepkadabani haibani chingba khonawge lauduna chatkiba khongchat adugi matangda khonjangloi amana hai kuki khulai paiba singna jiribamda angang ahum yauna michang taruk tamthina hatkiba adu yabang loi Tara taret suraba irang ase lengakna hojek fauba mahusagi fibamda purakpa ngamdriba amadi handak state asigi police station taruna konba mafum singda afaswa 1958 nauna thamjilakba ase yaningdaba utuna khongchat ase chatpani haina mahak makha taki Ngasigi rally ki khongse ase Kakching district asida lairiba nipung khodimak yamdong gi nupi nupa khodimak ki thamoi da chuduna lairaba jiri gi ngarang na hangi thaudok aduga tha tara tare chukna manipur da sadi purapang amdaba myot minai lau subda kaptharapa hatharapa miyang gi mamal yamna punsi kaya ngasi mamal leitana ufun gumna manghaliba ngasi india lenga kamadi state lenga ka ikoi penda bagi khongse ni koina chachali base aduga nakalamada manipur da Afas ba thamjan biduna ngasi aikoi manipur da leiriba chamjaraba yalahong sing muthanaba mamba mawong asi ek asi bu manipur da thamjin ba yaroi haibagi mayokta chachalaba reli khongse